Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, mwanamichezo Nakutana na ujumbe wake, anaitwa Al Hassan Ali kutokea Bumbwini Makoba, Kaskazini B Unguja. Waarabu piga hao topolo 5-0. Asante sana kutokea huko Bumbwini Makoba. Lakini Leonasi Mageda anasema wanaosema Yanga afungwe ni sawa na Mo kumwombea nia. Asante. Bashiri Juma anasema Yanga fungeni hao Waarabu magoli 6. Lakini Joyce Kikoti anasema tuletea mpira live hapa ili tukae mkao, please we beg you. Haya, asante sana. Joseph Idi anasema kivumbi na jasho leo. Lakini Lamek Joseph anasema afande Lamek wa Mwanza Jangwani, pambaneni kwa kweli. Arabia inaweza kumtangaza Messi na kwa kitita cha bilioni kidogo kidogo nyingi sana. Leo nani unahisi atakupa furaha leo? Kama Musonda yoyote atakayekuwa kwake. Unatarajia ushindi? Ushindi lazima. Una wasiwasi? Ushindi. Haya bwana, mimi bado naendelea kuzungumza na washabiki lakini pia na wapenzi. Ukiona paka familia kubwa kama hii ya TV3 maana hawa ni mashabiki kweli kweli wa Young Africans. Tuendelea kuzungumza. Vipi kaka, kwema? Kwema. Sawa? Fresh. Huyu mtu wa Msimbazi nini, mbona katulia peke yake hapa? Jezi ipo ndani na Msimbazi. Jezi hiyo. Picha. Ndio. Kuona. Vipi ndugu yangu, leo mnamaliza kipindi dakika ngapi? 3-1 hapa tunamaliza. 45. 45 tunamaliza kipindi cha kwanza hapo. Atawaeleza kashindaje? Lazima aeleze magoli mawili alipataje. Kikosi chako cha kwanza ambacho unahisi mwalimu atakianza. Kikosi kishatoka hapa. Pale mbele Mayele Msonda, pembeni Lomalisa, pembeni Juma Shabani, nyuma Ajobu, Mamnyeto Baka, pale Mdasiri Shwaboi Diara. Baridi kabisa. Mapema tu. HT Mvua ukipata ushindi hapa hatari. Swali nyumbani leo. Ah. Bara. Eh bwana eh. Wananchi wanakwambia leo moto utawaka. Moto hapo kuna rasta. Huyu atoki Jamaika, atoki wapi? Huyu ni Mtanzania. Wa hapa hapa Bongo. Wewe sio wa kwetu wewe. Kwa Tanzania. Kabisa. Jina lako unaitwa nani? Mimi naitwa Mendrad West. Wewe mshabiki kindakindaki wa ngapi? Mimi yani ni mshabiki kabisa, ni mshabiki. Wewe unakaa wapi ndugu yangu? Mimi niko Jangwani hapa hapa, karibu yangu kwenye kilabu yangu hapa. Wewe unaonyesha kabisa mkishinda leo uende nyumbani unalala hapa. Yaani furaha niliyokuwa nayo mimi na uhakika tunakuja na kombe. Sikia wananchi mmeaga familia eti mmekuja kuangalia mpira mnachukua ubingwa mnarudi nyumbani Jumanne. Oya, mimi sijalala kabisa kwa sababu wana Simba wanajidai sana. Mimi nawasikilizia na wala siongei sana. Yaani wana Simba wanajidai sana na kitu ambacho ninacho rohoni humu furaha nilizokuwa nazo kombe tunarudi nalo. Oh, inapanda ndege ya mama. Oya baba, kombe linakuja kwenye ndege. Hatari. Hatari, mimi kwa Nyerere huku lazima mimi mapema tu. Uwanja wa ndege mapema tu. Kesho hiyo. Mapema tu. Kwanza silali leo. Unapiga nalo picha. Silali leo, mimi nakesha pande hizo hizo. Mfano mkichukua pale Msimbazi mtasimama kama dakika ngapi? Ningependa tusimame tu kwa imani zote, tusimame kabisa pale yani. Waoneshe. Yaani kwa imani zote yani tusimame pale pale tugande kabisa. Si pana Msimbazi pana kituo pale. Usalama upo, tutasimama tu. Tutasimama kwa kweli, tutasimama. Wananchi mnaomba ulinzi leo hii. Ulinzi upo, hatuna wasiwasi. Hamna baya. Hatuna baya, hatuna baya. Kama goli ngapi leo tutarajie kutoka kwa Young Africans? Mimi nategemea mbili. Tosha hizo. Zinatosha mbili tu. Extra time wala nini wala penalti hakuna. Yaani mbili tu zinatosha. Yanga kwanza mara nyingi sana haipendi penalti. Haipendagi vitu hivyo. Penalti haipendi. Sisi tunataka humo ndani uwanjani. Bwana tukutane baada ya dakika. Tayari? Asante sana. Ndugu yangu, mzee wangu, heshima yako bwana. Salamu. Sawa. Uko poa? Wewe unakutambua kwa jina gani? Emmanuel Ndosa. Emmanuel? Ndosa. Mbona una furaha ndugu yangu na wasiwasi ni? Niko nasikilizia hapo kwa sababu ndio muda wa kujiandaa kuangalia mechi. Yeah. Goli ngapi unasubiria? Mbili tu zinatuvusha. Goli mbili. Yeah. Hamtaki tatu? Hapana, mbili tu zinatosha. Hamtaki kuchosha wachezaji. Kwa zile za kwao mbili hapa hapa. Unajua kawaida yenu kushinda ugeni. Yeah, kawaida kama kawaida mbili tu. Tayari tunachukua kombe. Waarabu leo kazi wanayo. Leo alafu tuna hasira. Wametupiga mafataki usiku. Tutapiga na wao uwanjani. Hatari. Hatari. Haya bwana, tukutane baadaye. Ndugu yangu, mbona umejikunyata baridi au? Hapana, kawaida tu ndugu mtangazaji. Naogopa. Tuna timu nzuri, wana morali. Tuna imani na timu yetu. Pima hapo pressure iko ngapi? Pressure yangu ambayo Mbona kama hujiamini? Hamna, najiamini kwa sababu nina timu nzuri. Timu yangu inaweza kupambana popote pale ikapata matokeo. Kwa hiyo kikubwa tu tumuombe Mungu, japo mpira unadunda, lolote linaweza likatokea, lakini kiuhalisia wale tunawaweza na tunawamudu. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 hizi ziishe, tuone. Ile mimi na imani kesho kama Mungu akijalia, airport pale international pale, naomba tujazane tuende tukapokee kombe. Uwe msichukue, mnajazana. Lazima, kwa sababu ndo hivyo ilivyo, tutaenda tu, tutafanyaje? Ila na imani tutaenda kupokea kombe. Hatari. Hatari. Waarabu leo kazi wanayo. Waarabu nakwambiaje, kazi anayo. Tukutane dakika 90. Kuna watu hapa nimewaona, mtazamaji wa TV3 na enjoy pia. Nimewaona si familia hii. Hai. Mbona una vibe? Vibe lote tunakosa na vibe finali leo. Hatari. Ba mdogo unafikiri vipi sasa leo finali tunaona kama vile. Ndo kama hivyo leo tunasubiri kombe tu. Unajua yani hapa tumekaa tunaangalia kombe tu. Ndio jangani kama mbele. Baba sio kama hivi sio unavyoona kama tuko Ulaya vile. Yaani kama tuko kwao tu. Kwa sababu si wenyewe mashabiki tunao vibe kama lote. Kama hivi yani hapa sisi tunasubiri kombe tu au vipi? Yani leo hii au sio? Yani leo hii tunaenda kuandika bao la 8 au sio? Yani leo maana kuandika bao la 8 na tunatoka na ushindi hapo, kombe rudi Bongo. Hatari. Yani hatari kama hivi unavyoona. Mimi nakuona una vibe mwanangu, kombe muhimu. Vibe kama lote kama hivi tumekaa tunasubiri mechi tu hapo. Cheki hapo kwanza muda wenyewe saa ngapi kwanza? Angalia saa. Muda wenyewe kwanza hapa naona saa 3:18. Hadi bado dakika kadhaa tu tuanze mechi kuangalia hapa. Nange uwanja. Yani sio mchezo. Waambie kitu Waarabu. Waarabu wajipange, sisi ndo tushaenda Algeria au sio? Tunasubiri kombe kama hivyo. Muona bwana, tunaamini wachezaji wetu, Nasreddine Nabi yuko pale atapanga kikosi au vipi? Wachezaji tunao kama hivyo au vipi? Kwa hapa tunachosubiri ni mtanange tu au sio? Kitu cha goldi. Oa, sio mchezo hii finali. Wenyewe wametupiga kwao na sisi ndo kupindua meza kule. Yani leo hizo tatu leo. Wale wana mabusati, hawana meza. Ba mdogo, yani leo hiyo haieleweki, si hatujui mabusati wala nini, la sisi tunachokitaka tu ni kombe. شوطا مرجعيا من مستوى عال جدا. الشوط الثاني كان شوط التصرف وحماية. Simba wapo hapa watu wa Msimbazi. Simba wanatunyemelea nyemelea tu, unaona tu wametoka viteta, wanatunyemelea nyemelea tu, lakini ndio hivyo wanaangalia mechi kama hivyo. Tunasubiri tu mchezo hapo uanze, ndio hivyo. Yani kama mpo mbele. Yani kama tuko Ulaya vile, kama England leo. Wanaenda Algeria na nyie mko hapa ni fresh. Yani ni vile vile tu, yani kama tuko stadium tu hapa, si unajua? Anakwambia kama tuko stadium hapa. Wewe mwanangu, tukaenda katini. Kuna familia hii hapa, hivi imulike familia hii hapa hii. Imulike familia. Familia vipi? Huyu mama watoto? Hamna. Nani huyu? Mbona nimekuona muda mrefu ndugu yangu? Rafiki yangu tu. Mrembo anafurahi. Leo Yanga inashinda. Oya, dada, mambo? Poa, mzima. Kwema? Kwema. Yetu. Kuja familia. Huyu baadaye ana kesi baada ya dakika 90. Kwa nini? Umemkataa? Sijamkataa. Okay. Mtanangi wa leo kwako wewe una shauku ya namna gani kuona timu yako ikipambana siku ya leo? Leo tunashinda. Leo tunashinda. Tunashinda goli 2-0. Uhakika? Na uhakika. Una wasiwasi? Kwa sababu Mazembe kafa kwake. Rivers kafa kwake. Ndio hivyo. Waarabu nao wanakufa. Wanakufa kwao. Hatari. Hatari. Mtazamaji wa TV3. Bwana, ni mwenyewe wananchi wananifanya niwe excited kuongea nao. Yaani nizidi kuongea nao, lakini kama ambavyo mnaona hapa, lakini kukumbusha tu endelea kubeti na Soka Bet, lakini pia endelea kama una mtoto nyumbani, una dada, una kaka amemaliza form 4, basi unajiuliza umpeleke wapi? Mpeleke The Amazon College pale akapate elimu safi kabisa, nakwambia The Amazon College, elimu bila mipaka, sio wenyewe wanakwambia hivyo. Hatari. Kaka unaenda wapi? Nenda kule mbele. Njoo basi tuongee. Huyu mwananchi vipi jamani? Wananchi wanakwambia njoo tuongee, anakimbia. Bro, mome inama sana. Msaidie kuongea huyu. Simba nimemvaisha jezi yake. Huyu Yanga wewe. Nchi yote lazima. Ndio hivyo bwana. Wananchi wote apingi. Apingi sheria tu. Mwambie mshikaji mwananchi apingi. Kwa muda ufunguka tu. Umeelewa, afe kipa afe beki. Bila titembee tu. Mwambie bwana usio na wasiwasi. Oya, leo tunashinda, tumesikia? Wala mimi nawapeleka uwanjani, lakini kabla hajafika uwanjani nawapeleka moja kwa moja studioni ambako kuna uchambuzi wa mechi hii kuelekea saa 4 kamili ambako watashuhudia mtanange huu ndani ya Star Times. Mimi naitwa Nasma na hapa ni Jangwani, kutane dakika 90. Shahiri. Hivi sasa mambo yanazidi kuwa magumu. Mna nini? Sisi tunaumia roho kuliko wao. Tumetoka huko tumeacha kuwalisha wake zetu. Hela yangu mimi lolipa gari, hela yangu liloingia, mke wangu mimi angevaa hata kitu kizuri hata t-shirt. Cheza anavyotaka, anakata vibao, anatakata katikati ya uwanja. Sasa Msabaha setup imeshindwa ile. Na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana tutakuwa na timu katika daraja kwenye Premier League. Kitoa kitu tunaweka kitu. Sisi kuanzia mkurugenzi wetu ambaye anatusimamia mpaka safu ya mwisho, sisi wote ni vijana mchaka mchaka. Unasikia? Kwa hiyo tulivyomaliza ile ligi wiki moja baadaye tulihamia championship. Yeah, come on man. Nataka nisikie hii. Mtalipokea kombe la Afrika likitoka pale likija kwenye nchi hii. Hiyo ndio lengo letu kubwa, na inshallah tutakwenda kuitimiza kwa Algeria. Kabisa. Nami niungane na Watanzania wote kuipongeza klabu yetu ya Yanga za Afrika. Hata haya yanawashinda jamani. We! Piga sikio uhabarike kisports kwenye meza moja. اتحاد العاصمة. ومن لم يكن يعرف عرف اتحاد العاصمة من خلال الوصول للنهائي، وهي قيمة تصل دائما للمستوى العالي بحكم انك تديك القدرة على تصدير ثقافتك، تراثك، إرثك وكل ما صنعت، خاصة الاجيال الحديثة التي ربما لا تعرف جيدا يسمع. فبالتالي تصور بانه هذا هو الهدف الاعمق والاهم من ان تنجح، خاصة انه النادي لديه تراث، لديه شيء خاص ربما عن البقية بحكم علاقته بالموسيقى، علاقته بالطرب، انه ينتج افضل واعظم الفنانين في تاريخ الجزائر، سواء في الماضي وحتى في الحاضر الحالي، سواء مراد جعفري والحاج محمد العنقي رحمه الله عليه، وكذلك موح ميلانو اللي هو اخر ربما انتاج رغم الاختلاف الثقافي في نوعية الموسيقى، لكن هو اخر انتاج جمهور يسمع انه بحكم ربما معروف بجمهوره الغفير والوفي للفريق. بالضبط، والذي يغني طويلا طويلا، وحتى نوعية الكلمات، التركيز دائما على النص، القدرة على انتاج شيء مختلف. الحقيقة جمهور يسمع ربما هذا الموسم يعد الاكثر ربما انتشارا بحكم قدموا تيفوهات مميزة. نعم. توحيد ووحده الارض. هذا احد نجوم ايضا اتحاد العاصمة، اذا الحاج زميلتي ايضا احد لاعبي نصر حسين داي، المدرسة الاخرى التي انجبت رابح ماجر ومرزقان وفرقاني ومدارس كثيرة. من بين هذه المدارس اذا مدرسه اتحاد العاصمة، رغم انه لم يفز باي بطوله افريقية الا انه انجب لاعبين كبار. أكيد، وما بينهم هذو الأسماء اللي ذكرتهم، خاصة حاج عدلان، يعني ما بين اللاعبين القدماء اللي أعطى لاتحاد العاصمة، ذكرت أيضا زميتي، ذكرت بن ملاط أيضا حارس المرمى. هذا ما يشكل طاقم الفني بن شيخة. هذا هما رجال الخفاء لبن شيخة. تقريبا عندما نتكلم غالبا من الأحيان على طاقم الفني الذي نجح، نتكلم على المدرب. صحيح المدرب دائما في الواجهة في الصورة الأمام، ولكن من خلفه عنده يعني وجوه اللي يعملوا في الخفاء. نتكلم على حتى يعني اللي يعمل لك الفيديوهات واللي يحضر لك هذه الامور مهمة جدا، خاصة في الكره العصرية وفي تطوير الكره هذه. كل هذوما يعطوا ثمارهم بوصوله للنهائي الى في اليوم هذا اليوم. نعم. اليوم الحقيقة، يعني الحقيقة. نعم. اليوم صحيح موسم كامل راح يلعب في مباراة وهي مباراة الموسم. نعم. صحيح فيه تفوق او فيه بالنسبة للمباراة الاولى خارج الديار، واليوم تلعب داخل الديار. مباراة اليوم فيها عده عوامل، فيها الضغط، فيها خيارات التشكيلة الاساسية، باي طريقه نلعب، باي طريقه نبدا، فيها فخ، فيها عده امور تلعب في هذه المباراة. نبدا بالاجواء. نشاهد الان اجواء الملعب، الجمهور غفير جدا، وهذا من حوالي 8 ساعات والجمهور يتوافد على هذا الملعب، المسرح الجزائري نسميه، الذي فيه شاهدنا كثير من التتويجات للكرة الجزائرية. هذا الضغط هل يؤثر ايضا على الفريق المضيف للمباراة؟ هل حتى اتحاد العاصمة يتاثر بهذه الاجواء، خصوصا ان هذا المنافس لا يخسر شيئا، خسر في بلده؟ بالطبع ان اجواء مختلفة واجواء كبيرة، جماهير من افضل الجماهير في هذه البطولة، كانت مساندة دوما للاتحاد، لم يخسر اي مباراة داخل الارض في وجود هذه الجماهير، متعود على اللعب امامها، هي كانت دافع في كل المباريات اللي شارك فيها الاتحاد داخل الارض. كان في اصعب الاوقات في مباراة تحديدا الجيش الملكي كان عندها دور كبير جدا في مساندة الفريق. يمكن ما كانت اللاعب رقم 12، كانت اللاعب الاول في هذه المباراة، وانا اعتقد انه بلا مبالغه هي افضل جمهور في البطولة تحديدا من خلال مشاهدتنا لهذه البطولة. واجهوا لاعبي الفريق في انه مباراة مختلفة، مباراة الفريق اتي بانتصار، مباراة صعبة بتحتاج لتركيز ذهني عالي، بتحتاج لجزئيات تفاصيل دقيقة مهمة جدا في مثل هذه المباريات من اللاعبين. هذا الجمهور يستحق ان يخرج من هذه المباراة سعيد وهو متألق كالعادة، فرحا وابتهاجا إن شاء الله في نهاية المباراة. وهو مطالب بالصبر على الفريق وأن يسانده حتى آخر لحظة، وأن ينتظر إذن الأداء المتوقع. إذن نشاهد الآن طبعا كثير من الرايات وأيضا من الجمل التي من خلالها يحاول الجمهور إذن أن يبدي وقوفه وراء الفريق. كل الأحياء في العاصمة مع اتحاد الجزائر، وكل المدن في الجزائر إذن وأيضا في المغرب العربي مع اتحاد العاصمة الجزائري. ومعنا من هنالك من ملعب 5 يوليو إذن والجمهور الغفير إذن مراسلنا إذن حسين أبو صالح. مساء الخير حسين، قربنا أكثر من هذه الأجواء الجميلة. مساء الخير زميلي الأخضر ولضيوفك الكرام. اليوم نحن أمام موعد للتاريخ، موعد لتحقيق الحلم الذي طال انتظاره، عمره أكثر من 80 سنة من الانتظار، انتظرته أجيال فأجيال، وكانت أجيال بالنسبة لاتحاد الجزائر ولم تستطع أن تحقق هذا الحلم. اليوم أجيل وأشبال المدرب عبد الحق بن شيخة يقتربون أكثر من اللقب اليوم وسط دعم جماهيري أكثر من رائع. زميلي الأخضر، اليوم الأنصار منذ أكثر من 3 ساعات وهي تغني وتذكر تاريخ الحافل للاتحاد الجزائر الذي تتمنى وتأمل أن يستكمل هذا الإنجاز بتتويج لمسابقة كأس الكونفدرالية الإفريقية. المدرجات يعني اليوم مملوءة عن آخرها، جاءت من أجل دعم الاتحاد اليوم الذي يدخل بنية قوية وبتحذير بسيكولوجي قوي، وهذا ما أكد عليه المدرب عبد الحق بن شيخة الذي قال نحن أقوياء، وهذا ما يزيد من عزيمة لاعبيه الذين أبعدهم عن أجواء الضغط وعن أجواء محيطهم العائلي ووسط رفقائهم، ودخلوا في معسكر تحضيري بالمركز التحضيري سيدي موسى. من خلال الأجواء التي رصدناها هناك حالة إيجابية، حالة تفاؤل. فقط المدرب عبد الحق بن شيخة حذر لاعبيه من الإفراط في التفاؤل وقال فعلا لابد أن نحترم هذا المنافس حتى ولو أن الاتحاد في أفضل رواق للتتويج بعد النتيجة التي عاد بها من دار السلام، لكن هناك شوط آخر هنا سيلعب بملعب الخامس جويليا بنفس التشكيل. يدخل النادي الاتحاد الجزائري هذه المباراة باستثناء بن زازا المعاقب والذي يعوضه ميصال مرباح. أجواء أكثر من رائعة أيضا. الأخضر حضور والد اللاعب المرحوم بلال بن حمود الذي توفي قبل سنة من الآن، حضر اليوم رفقة أنصار الاتحاد الجزائر بعدما وجهت دعوة له. هذه خلال اليومين الماضيين، وربما تواجده أيضا يمنح الروح الإضافية بالنسبة للاعبين وبالنسبة لهذا النادي الذي ربما كان قاب قوسين أو أدنى من التتويج بدوري أبطال إفريقيا قبل 9 سنوات، لكن لم يحالفه الحظ عندما تعثر أمام نادي تيبي مازامبي. المعطيات تتغير اليوم، جيل آخر، وربما أن مباراة الذهاب يحتضنها اليوم هنا بميدانه وفي ملعب 5 جويلية الذي سيكتب قصة جميلة من تاريخ نادي اتحاد الجزائر في حال إن شاء الله توج بالكأس الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم. شكرا حسين. إذا هذا تعريف آخر بنادي اتحاد العاصمة الجزائري، وهذه عملية الإحماء إذا والتسويق قبيل المباراة على هذا الملعب الجميل. إذا 5 يوليو الذي يتسع لأكثر من 80,000 متفرج إذا، والحضور قوي اليوم. الذهاب 2-1 ومؤدي مباراة جيدة على كل المستويات. صحيح مثل ما قلت لك وقلت حتى في الاستوديو الأول، عندما تكون خايف تكون مركز أكثر، وعندما تكون مركز أكثر تأخذ زموم المباراة، يعني منذ البداية يكون فيه يعني ليس خوف ولكن تركيز، يكون فيه رغبة، عزيمة، انضباط، انتشار فوق أرضية الملعب، بداية قوية. هذا اللي نتمناها اليوم، يطوي صفحة المباراة الأولى ويفتح مباراة ثانية بنفس العزيمة بأي طريقة. وتعودنا مع الاتحاد، لو لاحظتوا عملنا عدة استوديوهات أنا وياك الأخضر في مباراة الاتحاد، دائما على أرضية ميدانه يلعب بطريقة مختلفة، والطريقة هي الدفاع المتقدم، الشراسة خاصة في وسط الميدان، يضغط على المنافس، ويضغط على المنافس في الربع ساعة الأولى. وغالبا من احنا شفنا أمام الأخضر الليبي سجل تقريبا في الربع ساعة الأولى، أمام الجيش الملكي نفس الشيء، أمام أسيكا ميموزا سجل في البداية. ما تغيرش يعني طريقة لعبك، ما تغيرش بدل الذهنيات وعقلية اللاعبين اللي متعود عليها. في عادات في كرة القدم احنا غالبا من الأحيان ولا غالب المحللين أو المدربين يقول لك يعني التشكيلة الفريق اللي يفوز لا أغير، لا أغير تشكيلة تفوز. بالفعل. اليوم صحيح فيه تغييرات ممكن اضطرارية لغياب لاعب من مهم ولاعب في وسط الميدان بنزازة، ولكن تقريبا بنزازة أكيد. تقريبا تكون نفس التشكيلة، غير منصب أو لاعب بلاعب أو منصب بمنصب. لكن شخصية الاتحاد تبدو كابتن هيثم أنها مرآة عاكسة لشخصية عبد الحق بن شيخة، الاندفاع، القوة، الصرامة، التحضير البدني. أعتقد أنه مدرب قدم الكثير للاتحاد في هذه البطولة، حتى خارج الجزائر، حتى في تونس وفي المغرب. في تونس والمغرب كان عندي دور مع شوال المحمدية، مع الأفريقي، ويحرز بطولات. التوفيق مع عادي دلالة على الخبرة والمكانة الكبيرة لهذا المدرب اللي عاد صياغة الاتحاد ووضعه في الطريق الصحيح بإمكانيات اللعيبة الموجودين. قدر يخلق تجانس، قدر يخلق دوافع. كان في بنشاهد في الاتحاد في كل المباريات اللي شاهدناها، في اكبر يعني من اكثر الحاجات اللي شاهدتها الشراسه، التحولات، السرعة، الارادة، العزيمة، اشياء مهمة جدا للاعب كره القدم. في مبتغى، في اهداف للمدرب. بدا واضحا في هذه المباراة ايضا كيف عاد في النتيجة، في الاجواء، الاصرار على الفوز الى اخر زمن في المباراة. كان في اصرار، هدف جميل، بوسيليو قدم مباريات جميلة وما كان لاعب اساسي في بداية البطولة. من بين الاوراق الرابحة كان دائما ما يدخل ويحرز هدف، الان عنده 4 اهداف وكان لاعب بديل. في اخر مباراتين، المباراة السابقة وهذه المباراة، هو اكيد لاعب اساسي باجتهاده بالاداء وبالعطاء، وقدر يخلق دائما. عبد الحق عنده كلمة بقولها انه ابناء اللاعبين. خلق اجواء اولادنا، خلق اجواء كبيرة جدا. ما يكون. اذا سنعود مرة اخرى الى العاصمة، الى ايضا مركز تدريب المنتخبات اذا في سيدي موسى، المدينة التي لا تبعد كثيرا العاصمة حوالي 20 كيلومتر، حيث حضر هنالك بن شيخة المباراة وأبعد وعزل اللاعبين عن عائلاتهم، عن جمهورهم، عن التدريب في الملعب الذي كانوا يحضرون فيه. إذن من معسكر سيدي موسى معنا أيضا مرة أخرى حسين الذي حضر لنا تقرير حول تحضير هذه المباراة. بعيدا عن الأنظار، فضل مدرب اتحاد الجزائر عبد الحق بن شيخة عزل لاعبيه والدخول في معسكر مغلق بالمركز التقني بسيدي موسى، قصد خلق أجواء مثالية وتهيئة لاعبيه من الجانب النفسي والبدني، وهذا قبيل مواجهة نادي يانغ أفريكانز التنزانية الجريح بتعثره الأخير بميدانه، وهو ما يجعل المباراة مفتوحة على جميع الاحتمالات، ولو أن الأفضلية لصالح زملاء المهاجم أيمن محيوس، خصوصا إذا حافظوا على نفس العزيمة والإصرار التي بدا عليها الفريق منذ مباراة ربع النهائي. دركا عندنا un match décisif في الجزائر sur 90 minutes، مباراة في الجزائر قدام 40 مليون جزائري، يا هل ترى نخليوها تفوت؟ هذه مش ممكن. في ساعة ونص راح نضيعوه، اللي ما يضيعش مش ممكن، الا قلت لك يكون l'adversaire قوي علينا، هذيك حاجة واحدة اخرى، هذيك نرجعوا لله ونرجعوا، لكن احنا قويين، احنا قويين في بلادنا ما نسمحوش، احنا قويين، هذا اللي كان. وفي الطرف الآخر يقف نادي يانغ أفريكانز التنزاني الذي عقد من مأموريته في ميدانه، غير أن مدربه التونسي محمد نصر الدين نابي يريد أن يوظف جميع أوراقه بما فيه خط هجومه الذي ستكون على عاتقه مسؤولية المبادرة بالتسجيل، خصوصا في الشوط الأول، وهذا لتغيير المعادلة ومحاولة اقتناص اللقب من يد اتحاد الجزائر. احنا ما احناش لقمة صايغه، احنا نحترموهم، الشعب التنزاني ويونغ افريكانز فريق كبير جدا، وفريق عندهم امكانياتهم. مش على كل حال، قلت البارح اظن في المطار لما جيت، ما احناش باش حتى اذا قدر ربي والاتحاد كسب الكاس باش نحاولوا نصعبوا لهم مأمورية لاقصى حد، لاقصى حد. 9 سنوات من آخر نهائي نشطة اتحاد الجزائر في دوري أبطال إفريقيا، يعود من جديد الفريق هذه المرة وهو محاط بدعم جماهيره التي ستكون السند في إهداء لقب انتظرته أجيال فأجيال. واتحاد الجزائر اذا في كأس الاتحاد الافريقي 2023 اذا كان لعب 11 مباراة، فاز في 6، تعادل 3 مرات وخسر مباراتين فقط، سجل 19 هدفا وتلقى 9 أهداف، الشباك النظيفة في 7 مناسبات. رقم كبير كابتن محمد. صح، والفرصة الآن لتحقيق رقم لم يسبق تحقيقه تاريخيا، وهو فوز ببطولة افريقيا بالنسبة لاتحاد العاصمة، بالنسبة حتى للاندية الجزائرية، يستثني طبعا شبيبة القبائل. اعتقد الاخضر المسالة مباراة النهائي عبارة عن لعبه بدنية بدرجة اولى، صح مسائل تكتيكية مهمة، مسائل تقنية مهمة بكل تاكيد، لكن الشيء الاساسي هو الجانب الذهني. ثمة قصة يسردها مارتشيلو ليبي عن نهائي كاس العالم 2006، انه عندما شرح كل شيء للاعبين على الصعيد التكتيكي في السبوره، قام بتوزيع الاوراق، قال لهم ما مفاده بأن كلها لا يهم إذا لم تكن لدينا ذهنية جاهزة للفوز. فبالتالي كل هذا الأسبوع كان عبارة عن معركة ذهنية، أولا محاولة بكل تأكيد إبعاد اللاعبين عن ما حدث ذهابا، وهذا ما حدث بالضبط، خشية أن ربما يتساهلون نسبيا مع المباراة. الشيء الثاني اللي أتمناه أن لا تؤثر نتيجة الذهاب بشكل قطعي على قرارات المدربين بن شيخة بدرجة أولى في المباراة، أن لا يعطي الخصم هامش اكثر من الحرية، بمعنى يقرر مثلا من البداية يلعب كره قدم دفاعية بحته. هو يجيد جيدا لعب كره قدم فيها ضغط عالي كما قال رفيق، محاولة الذهاب بشكل مرتفع بدفاع متقدم، تسجيل مبكر. بالضبط. بالتالي يجب نسيان او عدم العمل على مباراة الذهاب انها اوجدت، يجب الغاها من اذهان اللاعبين، لانه انا اعتقد اتمنى من الاتحاد الافريقي ان يلغي هذه، ان تلعب مباراة نهائية واحدة. لكن المشكلة وفي مدينة ايضا لا تكون لا لهذا او تقرر قبل نهاية البطولة. لكن لدينا مشكلة قضية التنقل في القارة ليس امر سهل. ليش؟ لو نقول في تونس، نقول الجماهير. لو كان مثلا النهائي في موريتانيا فرضا، تنزانيا اللي ياتوا لموريتانيا بحكم البعد، على عكس اوروبا مثلا في مسالة قطارات، بالتالي المسالة مواصلات محلولة. هذا نقاش اخر. بالنسبة للمباراة انا اعتقد انه بن شيخ رجل مقتدر على الصعيد الذهني، صحيح، متحدث ممتاز، رجل يركز دائما على الجوانب العاطفي، حتى عندما كان يحلل بالمناسبة الاخطر كان لديه القدرة دائما على اختطاف قلوب الجماهير، فبالتالي هو متحدث ممتاز محضر. كان محلل معنا هنا في صحيح في البيت الجزيرة الرياضية في كاس العالم، صحيح 2010 لم تخن الذاكرة، فبالتالي هو متحدث ممتاز، رجل يعرف كيف يلعب على عقول لاعبيه، وكان مدافعا شرسا ايضا ان ينجح، وفرقه شرسة صعب ان تمر طبعا. في النهاية المدرب في الغالب وفرقه تنعكس شخصية اللاعب، عندما كان لاعبا حال مثلا اتلتيكو مدريد مع سيميوني، فما دام رجل شرس فرقه فعلا شرسة، على الاقل اتحاد العاصمة فريق يلعب كره قدم بحده عالية، واتمنى ان تستمر هذه الحدة، لاني اثق بانه بن شيخه يستطيع التحضير جيدا لمثل هذا النوع من المباريات بحكم ذكائه العاطفي العالي جدا وقدرته على ادارة مثل هذا النوع من الحالات. والتوازن يجب ان يكون ايضا توازن في الدفاع، في الوسط، في الهجوم، عدم استصغار المنافس، الاحتفاظ بالكرة، اشياء كثيرة من دون شك طالبها المدرب. ونشاهد انه يلعب المباراة ايضا مع اولاده كما يقول. انا نظن عارفوا يعني الطاقم الفني والمدرب، حتى عبد الحق عارف هذو الاشياء، هذو الجزئيات اللي ممكن تلعب اليوم على هذه الجزئيات وهذه التفاصيل اللي تصنع لك الفرق في مباراة اليوم. انت معه عندما يقول النهائي يلعب ويربح ام يربح فقط؟ الاثنين. انا من الاول كنت نفس الشيء، كنت نقول يلعب. لا اصبح مدرب، لا لازم تغير افكارك. لا تقول يلعب، ولكن عندما تحب تفوز بالمباراة لازم يعني تحضر المباراة، صحيح يكسب، ولكن باي طريقه، باي طريقه نلعب، باي طريقه ندافع، اكيد لازم يلعب ويربح في نفس الوقت. نظن انا اليوم عندما تعمل لماذا النهائي على شوطين، الشوط الاول انت فزت به، ولكن لو بقيت تفكر في الشوط، في بعض المدربين يفكر يقول لك لا اليوم ما نجازفش، ننتظر ونلعب على المرتدات. المباراة فيها سيناريوهات، فيها اوقات قوية واوقات ضعيفة. انت قوتك في المباراة هذه الاخيرة وبدنيا حاضر، من الجانب البدني انا لا اخاف من اللاعبين، عملية الاسترجاع، ونظن حتى المحضر البدني ما بين افضل، لانه تحسن هذا الفريق من الجانب البدني محضر جيدا، شفناه في المباريات ينهي المباريات بقوة، ينهيهم بقوة، حتى المباراة الاولى يعني الذهاب كان قوي، كان حاضر بدني. واليوم هذه النقطة مهمة، لماذا؟ خاصة في اي طريقه انت متعود الثلاث مباريات الاخيرة لعبت بضغط عالي، لعبت انت بادرت للهجوم، انت يعني من البداية تعطي نسق للمباراة، انت ضغطت على كل خصومك، ضغطت عليهم في منطقتهم يعني. وهذا الفريق شفناه عندما تترك له المساحات يعرف يخرج الكره، ويعرف يلعب اكثر على المرتدات والهجمات السريعة. صحيح تهاجم وتضغط، تعمل pressing، ولكن حذاري، تلعب بتوازن. مباراة اليوم صعبة صعبة من كل جوانب. تكلمت على نقطة مهمة، على الجانب الذهني. الجانب الذهني عندما يكون المدرب عنده فلسفة لعب وفلسفة وطريقه، حتى عندما يغير منصب بمنصب او يغير لاعب ما يغيرش في طريقه لعب، يلعب بنفس الفلسفة. وهذا ما افاد طبعا الفريق كثيرا الذي بدا بصعوبة كبيرة جدا. اذا هذه البطولة لا احد كان يرشح، حتى اكبر المتفائلين هنالك في الجزائر لم يكونوا يرشحون اتحاد العاصمة لكي يصل الى هذا النهائي وان يفوز في مباراة الذهاب خارج الديار هناك في دار السلام بهدفين مقابل هدف واحد. أرى الجماهير الجزائرية الآن حول هذا النهائي الحلم، موعد مع التاريخ. احنا في 2015 ما كتبها لناش ربي، ما جبناهاش، كانوا عندنا شوية مشاكل ما قدرناش نجيبوها، او عاود كتبها لنا ربي في 2023 رانا في النهائي ان شاء الله نديوها. خويا احنا Pour moi لينا النهائي راهو عندنا ان شاء الله. كاين les joueurs، كل تاريخ يبدل تاريخ. حنا ب les grandes équipes، دزيري، عمور، اشوبي، حمداني، حمدود، مزاير، ما ديناش. بالك جاو الجيل اللي راح يبدلوا ان شاء الله التاريخ، وان شاء الله نعلقوا النجمه، وان شاء الله Coupe d'Afrique تاعنا. كيما يقول لك، tant que مازال ما جاش 90 دقيقة deuxième، مازال ما ديناهاش. يا حنا لا لا متفائلين مع 50%، 50 لينا 50 ليهم. يا هذا ballon، parce que يقعد بالون، وان شاء الله يا خويا ان شاء الله ندوها ونهدوها لكاع الناس. Bon، انا مقيم في كندا وجيت على جال المقابله، وان شاء الله تكون لينا هذا العام. انا كاين حاجه، أنا نبعث message لمن البن شيخه و l'équipe كامل، الفريق كامل. كما قال حسن طيرو، حسن حكم 24 ساعه، ثم حكموا 90 دقيقة برك. هذا ما كان 90 minutes، نربحوهم ولا ديروا اللي نرفدوها ان شاء الله. ها واش نقدروا نقولوا. نطلب من الانصار تاعنا ما نديروش الضغط على الفريق، لان حنا نسحقوا تعادل او فوز ضئيل، او نقدروا نستناو باللي يقدروا هما يسجلوا علينا هدف وحنا ما نتقلقوش. لازم عندنا 90 دقيقة نساندوهم من اول دقيقة الى اخر دقيقة حتى نجيبوا النتيجة ونرفدوها ان شاء الله. تفاؤل كبير إذا هنالك في الجزائر العاصمة وأيضا في كل المدن الجزائرية. اتحاد العاصمة قريب جدا إذا من التتويج رغم غياب بنزازة، إلا أن الضغط، كل الضغط سيكون على أسامة شيتا الذي يقوم بأدوار كثيرة في استعادة الكرة، في بناء الهجمات، التدخلات القوية الثنائية، كان دائما متفوقا. التشكيل اليوم لم يتغير كثيرا، هذا التشكيل الذي لعب به اتحاد العاصمة منذ البداية، ربما الغائب الكبير يبقى مزيان. ما تغيرت فلسفة المدرب، نفس اللاعبين اللي لعبوا، بنبوط في حراسة المرمى والمشارك في كل البطولة، لوصيف، آدم عليلات، زين الدين بالعيد، سعد الرضواني، ده خط الدفاع اللي كان مشارك في هذه البطولة، خلق تجانس انسجام من بداية البطولة، ما كان في اي تغييرات. ميريلي وشيتا هم اللاعبين الاساسيين المشاركين على الدوام في وسط الملعب. شيتا دائما بيكون هو الارتكاز، ارتكاز الملعب، هو المخرج الكره، هو العقل المفكر قدام المدافعين. معه اليوم مرباح يمكن اللاعب اللي حيشارك بديل هو اللاعب اليوم مشارك بديل اسلام بنيلي تقصد؟ لبنزازة. بنزازة هو بديل لبنزازة الموقوف كده. التغيير الوحيد اوروبيني وبوسيلو ومحيوس في الامام، نفس التشكيلة، نفس اللاعبين ونفس فلسفة المدرب. يبقى المطلوب من اللاعبين الاجتهاد، الصبر. بداية المباراة الربع ساعة الاولى في المباراة هي مفتاح المباراة، الأداء، الانتشار، الثقة في النفس، الضغط على الخصم في وسط الملعب. صح إنه في مباراة مثل هذه المباريات الضغط الجماهيري محتاج لتعامل ذهني عالي، محتاج لتركيز مضاعف. التركيز المضاعف بيضعك في إنك أنت بتلعب أمام خصم خسران داخل أرضه، عنده هدف واحد، هدفه الوحيد إنه ينتصر عليك داخل أرضه. فريق جريح، ودي المشكلة، دي صعوبة المباراة. يمتلك مهارات عالية، يمتلك لاعبين عندهم امكانيات، مهارات كبيرة جدا. مهاجم في اي مباراة عنده هدف، 7 اهداف في 11 مباراة. احرز فيك هدف في المباراة الاخيرة. عنده امكانيات كبيرة، محتاج لعب ضاغط، عدم ترك المساحات بالنسبة لهم، عدم الاستهتار، الثقة الزيادة عن اللازم في مثل هذه المباريات. قوة العاصمة، اتحاد العاصمة، انه لا يدافع كثيرا، وانما دائما هو المهاجم، وايضا صفوفه متكاملة، وحتى محيوس راس الحربة ليس هو الذي يسجل اهداف، يعني كثير من اللاعبين سجلوا اهداف ومنهم بالعيد المدافع. هي مباراة محيوس اليوم الذي يجب ان يفعل نفسه كراس حربه كمهاجم. ربما بكل تأكيد، لكن المسألة الأكثر ربما وإحدى نقاط اتحاد العاصمة الأساسية مواقف ثابتة، وهي أكبر نقطة ضعف بالنسبة ليانغ أفريكانز، شاهدنا ذلك في مباراة الذهاب. دفاعهم متواضع جدا. في مواقف ثابتة خاصة يدافعون بشكل سيء جدا، 60% من الأهداف التي تلقونها طوال البطولة جاءت مواقف ثابتة. فأتصور وأتمنى أن يكون انه احد اهداف هذه المباراة سيكون مواقف ثابتة، اما بالعيد او محيوس، لاعبين اقوياء جدا عندما ياتون، خاصة يركضون، لاعبين اقوياء في القفز، في القدرة على قراءة مسار المباراة. ربما الاختلاف البسيط اللي سيحدث على الصعيد التكتيكي اما ان يتقدم الفريق بشكل اعلى، لانه كان متوسط في مباراة الذهاب. كان دائما يتقدم بشكل متوسط، لان زمت مخاطره، ما هي مهاجم سريع جدا، فبالتالي يلزم ان تحتاط. كلما دافعت امامه بشكل متقدم كلما وجد المساحات، يعني عندما تدافع امامه ب 40 متر هو لاعب اسرع من كل المدافعين. بالعيد من كل المدافعين، فبالتالي يجب الحذر في مسالة ندافع بشكل متقدم. اذا فعلنا ذلك، وهنا نتحدث بضمير اتحاد العاصمة، يجب ان نضغط بشكل عالي جدا، بشكل حاد، بشكل سلس، لا نترك لهم اي فرصة ان تسجل وان ترتاح ولا تتلقى اهداف. ونركز على المواقف الثابتة، لان اعتقد ان هي سر هذه المباراة. ونذهب ايضا لتصريح عبد الحق بن شيخ الذي كان على حق دائما حتى الآن، حتى هذه المباراة. هل سيواصل المشوار مثل ما قال لنا منذ البداية؟ coach، مساء الخير، مرحبا بك في ملعب 5 جويلية. مساء الخير. كيفاش تشوف ال coach عبد الحق بن شيخه مباراة اليوم، مباراة النهائي الإياب ضد فريق يونغ أفريكانز من تنزانيا؟ وقت ندخلوا فيه التاريخ، وقت نستناو فيه عنده من زمان، للنادي حاب ياخذ الكاس هذه. اليوم سخر الله أن نكونوا في النهائي، وما دام الكاس دخلت الجزائر لازم تبقى. هذا هو. إلا كانوا قويين علينا، الخصم كان قويين علينا، مبروك عليهم، لكن ما دام دخلت الجزائر باش تبقى في الجزائر. إن شاء الله ولادي حاضرين باش يديروا مباراة نموذجية إن شاء الله، وربي كريم. شكرا وحظ موفق إن شاء الله. الله يحفظك. هذا هو تصريح إذن بن شيخة الذي ساعد اتحاد العاصمة مع الطاقم الفني والطبي والإداري أيضا، الذي سهل مهمة خاصة التنقلات إلى أدغال إفريقيا والوصول إلى النهائي، وهذه الجماهير الغفيرة. باختصار رفيق لو سمحت، 4 لاعبين من اتحاد العاصمة الآن استدعوا لجمال بالماضي للفريق الأول، مع ذلك أن فريق الاتحاد قدم لاعبين كبار ويمكن أن يقدم الكأس اليوم. أكيد، هي أول شيء هي تعطي دفعة إيجابية للاعبين، خاصة في مباراة اليوم. يعني 4 في المنتخب الوطني، عندنا مدة ما شفناش. هذا ضغط أيضا اللاعبين، لا ضغط إيجابي، من المفروض يكون ضغط إيجابي ويعطي يعني فعالية لهذو اللاعبين اللي يعطوا يظهروا بوجه جيد في مباراة اليوم. صحيح، هو من البداية الاتحاد في تصاعد، الاتحاد في تحسن، الاتحاد يعني في كرة جميلة، أصبح يمتع، يسجل الأهداف يعني من مباراة إلى أخرى، وكبر في هذه البطولة. الاتحاد، الغابة، الشجرة، هو كل شيء. أكيد، وفي الاتحاد قوة، عندما يتحدوا لك كل الخطوط. في البداية كان يعاني في الجانب الدفاعي، تحسن من الجانب الدفاعي. أصبح أفضل في وسط الميدان، وفي الهجوم أصبح يسجل. والهداف اللي كان يقوم بعمل كبير يعني بطلب الكرات بالدفاع هو محيوز الأول، سجل وتحرر في المباراة الأخيرة. ولهذا قلت لك في وقت من الأوقات مباراة اليوم عندك كل العوامل لكي يكون فرحة، ولكن لازم تعرف تتعامل مع المباراة. نظن المدرب عنده الخبرة من هذا الجانب، ولكن أنا حاب نشوف بأي طريقة راح يبدأ الاتحاد في مباراة اليوم، لأن كما عودنا والبداية لو بقينا على نفس مثل ما تعودنا الأخضر إن شاء الله فيها خير. إن شاء الله نتمنى إذا تتويج لاتحاد العاصمة الجزائري. نشكر الكباتن إذا محمد رفيق وأيضا هيثم. نلتقي إن شاء الله بين الشوطين في نهاية المباراة أيضا، والفرحة والسعادة الجزائرية من دون شك. سنطير بكم إلى العاصمة الجزائرية، الجزائر، 5 يوليو، الملعب الشهير، أكثر من 60,000 متفرج إذن سيحضرون هذه المباراة، وتعليق للزميل حفيظ دراجي بعد الفاصل. لا تذهبوا بعيدا. شكرا جزيلا لك زميل الاخضر، والشكر ايضا موصول لكل السادة المحللين المحترمين الموجودين في الاستوديو. هذه هي السيدة كاس الكونفدراليه الافريقية لكرة القدم، وهذا هو ملعب 5 جويليا الاولمبي في قلب الجزائر العاصمة، وهؤلاء هم عشاق الاتحاد وعشاق الكره الجزائرية الذين امتلأت بهم مدرجات ملعب 5 جويليا منذ 10 صباحا، لم تكفيهم لا تذاكر ولا غيرها ولا دون تذاكر. يعني الجماهير اللي خارج الميادين او خارج الميدان اعدادها بعشرات الالاف في الجزائر العاصمة جاية تحضر نهائي كاس الكونفدراليه الافريقية لكرة القدم بين اتحاد العاصمة الفريق الجزائري الذي سبق له ان خسر نهائي دوري ابطال افريقيا سنة 2015، ها هو يصل للمرة الثانية الى النهائي املا في تحقيق اول لقب قاري لفريق الاتحاد، واللقب القاري العاشر بالنسبة للأندية الجزائرية التي وصلت إلى نهائيات الكؤوس 17 مرة في حضور جماهيري قياسي يذكرني بمباريات شبيبة القبائل وتتويجاتهم الثلاثة المتتالية بكأس الكاف لما كانت تسمى كأس الكاف آنذاك قبل أن تتحول إلى كأس الكونفدرالية. فازوا وتوجوا باللقب سنة 2000 و2001 و2002، 3 مرات متتالية. العاصمة الجزائرية تعيش أجواء غائمة وأمطار غزيرة نزلت على الجزائر العاصمة والولايات المجاورة وفي أقصى الشرق وفي أقصى الغرب، أمطار خير على جزائر الخير، وبقيادة عبد الحق بن شيخة الذي يبحث عن أول تتويج له قاري. طبعا عبد الحق اللي سبق له أن فاز بكأس السوبر الافريقي مع نهضة بركان قبل نهضة بركان المغربي قبل موسمين. عبد الحق بن شيخ الذي درب في الجزائر ودرب في تونس وفي المغرب، من النادي الافريقي الى مولودية وجدة، الى نهضة بركان، الى الدفاع الجديدي، الى وفاق سطيف، الى مولودية العاصمة، درب حتى المنتخب الجزائري. طبعا هنا عناق بينه وبين المدرب التونسي نصر الدين نبي، المدرب نادي يونغ افريكانس التنزاني الذي يصل بدوره للمرة الاولى في تاريخه الى نهائي كاس افريقية طبعا، والثانية بالنسبة للكرة التنزانيه بعد FC سيمبا التنزاني اللي سبق له لعب نهائي الكاس وخسروا امام ستيلا ابيجون في سنة 1993، ستيلا ابيجون الايفواري. هؤلاء هم انصار الحمراء، هكذا تسمى. اليوم الجميل في الامر انه الالتراس المعروفين بالنسبة لفريق اتحاد العاصمة عادوا اليوم طبعا بعد ان اختفوا لسنتين تقريبا، بعد ان كانوا قدوة في مدرجات الملاعب، صنعوا ملاحم وليس ملحبة. عندما نتحدث عن التراس اتحاد العاصمة تتحدث عن شبان جامعيين مثقفين واعيين مسيسين يعرفون الكرة وايضا يتحلون بالكثير من الرياض من الروح الرياضية، لانه عادة لما نتحدث عن الالتراس عادة في العالم نتحدث عن عنف، عن مناصرين متعصبين. لا لا لا، عشاق اتحاد العاصمة معروفين في الجزائر بأنهم من أروع العشاق والمناصرين بالنسبة للنوادي الجزائرية. يكفي فقط أن نقول بأنهم جامعيين ومتعلمين، يكفي فقط بأن نقول عنهم أيضا بأنهم أسسوا لثقافة الغناء الراقي الجميل جدا والهتافات الراقية الجميلة جدا. عندهم أغاني مشهورة كبيرة، من بينها واحدة غنية صار يغنيها سول كينغ، واحد من الأشهر المغنيين والفنانين الجزائريين على الصعيد العالمي، ومعروفة أيضا عند الكثير من المتابعين، هي أغنية La Liberté. وهذه هي الأجواء في ملعب 5 جويلية الأولمبي، لا تشاهدونها في ملاعب أخرى. أنا لا أقول بأنها الأفضل، ممكن نشاهد الأفضل، ولكن هذه الصور رائعة جدا لجمهور شغوف بكرة القدم، جمهور عظيم في الجزائر، هو أيضا يشبه الكثير من الجماهير الجزائرية الموجودة في كل مكان. طبعا هناك ناس يشوفوا مباريات اتحاد العاصمة من أجل أن يستمتعوا بهتافات وتشجيعات جماهير الاتحاد، بأولادهم، بشيوخهم، بنسائهم، ببناتهم، بأسرهم الموجودة في مدرجات ملعب 5 جويلية، رغم الأمطار التي تتهاطل هذه الأيام على الجزائر العاصمة وتهاطلت أيضا على ميدان ملعب 5 جويلية الأولمبي. في مباراة سيديرها حكم موريتاني شقيق هو دهان بيدا الذي يشرف على هذا اللقاء. لا بس نذكر بأن الاتحاد كان فاز في لقاء الذهاب قبل أسبوع في دار السلام على نادي اليونغ أفريكانز بهدفين مقابل هدف واحد. صراحة هذا الذي نشاهد في منتهى الروعة قبيل مباراة اتحاد العاصمة أمام يونغ أفريكانز التنزاني، وموعد أول مع التاج الإفريقي لاتحاد العاصمة الجزائري. Now here's what I'm gonna do. I know a debt to love has been paid. I paid that debt. At Total Energies, we go the extra mile for you. إذا مشاهدينا الأفاضل، هذه تشكيلة فريق اتحاد العاصمة التي تلعب اليوم ببن بوط في حراسة المرمى، بهيثم لوصيف مع سعدي رضواني في الرواقين، زين الدين بالعيد رفقة آدم عليلات في وسط الدفاع، ميصالة مرباح مع إسلام مريلي وأسامة شيتا في الجهة اليسرى، أوريبوني البوتسواني في الجهة اليمنى، بوسليو ورأس الحربة أيمن محيوس اللاعب الدولي الذي تألق مع منتخب المحليين في شان الجزائر والذي استدعي مؤخرا من قبل المدرب الجزائري الوطني جمال بالماضي، مثل ما استدعى المدافع بالعيد واستدعى الحارس بن بوط للالتحاق بالمنتخب الجزائري، وكذلك هيثم لوصيف. في الجهة المقابلة نادي يونغ أفريكانز التنزاني يلعب اليوم بجيغوي دياورا الحارس المالي في حراسة المرمى، ديكسون جوب على الجهة اليمنى، شاباني الكونغولي على الجهة اليسرى، إبراهيم حماد في وسط الدفاع مع نوان مينيتو لوماليسا في وسط الميدان مع سلوم أبو بكر ويحيى عباسي في الجهة اليسرى، موسوندا في الجهة اليسرى اليمنى، تويسي لاكيسياندا الكونغولي. To watch the match for free and without cutting, click on the link in the pinned comment. شاهد البث المباشر في الرابط موجود في أول تعليق لأن اليوتيوب يحذفه. Ili kutazama mechi bila malipo na bila kukata, bofya kiungo kwenye maoni yaliyobandikwa. To watch the match for free and without cutting, click on the link in the pinned comment. شاهد البث المباشر في الرابط موجود في أول تعليق لأن اليوتيوب يحذفه. Ili kutazama mechi bila malipo na bila kukata, bofya kiungo kwenye maoni yaliyobandikwa. To watch the match for free and without cutting, click on the link in the pinned comment. شاهد البث المباشر في الرابط موجود في أول تعليق لأن اليوتيوب يحذفه. Ili kutazama mechi bila malipo na bila kukata, bofya kiungo kwenye maoni yaliyobandikwa. To watch the match for free and without cutting, click on the link in the pinned comment. شاهد البث المباشر في الرابط موجود في أول تعليق لأن اليوتيوب يحذفه. Ili kutazama mechi bila malipo na bila kukata, bofya kiungo kwenye maoni yaliyobandikwa. To watch the match for free and without cutting, click on the link in the pinned comment. شاهد البث المباشر في الرابط موجود في أول تعليق لأن اليوتيوب يحذفه. Ili kutazama mechi bila malipo na bila kukata, bofya kiungo kwenye maoni yaliyobandikwa. To watch the match for free and without alifunga katika mchezo kule wa Dar es Salaam. Metsala Merba nambari 10 na left wing kijana kutoka Botswana Tumisang Orebonye. Hao ndio vijana wa Union Sportive de Medina ama Usma hapa Algeria. Uko nami Ulama Eid Salim Kideria kwa dakika zote 90 za mchezo. Karibu sana, twende pamoja katika mchezo wa finali. Cheza mpira pale sasa, Mirile mpira unatolewa nje, unarushwa mpira kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Kwenda kurusha mpira pale Haitham, cheza mpira moja ndani sasa, anakwenda kule Aimara kwenda kucheza mpira pale, lakini anafika na kwenda kutoa mpira pale, anapiga cheki ya kwanza vizuri kweli kweli, uko anaondosha mpira pale Bakari Nondo Mamnyeto anagonga kichwa mpira pale sasa na Redwani. Mchezo unaanza kwa kasi kweli kweli, Chita anagonga kichwa mpira pale kwenda kucheza kwa sasa Mesala Merba anaanza nyuma mpira pale na Adem Aliet. Aliet anakotoa mpira pale anajaribu kucheza mpira hatari, anapoteza mpira pale kwenda kukazusu Sokurani yule Mudathir anacheza mpira pale, piga chenga kwa anaondosha mpira kwenye hatari huku kwenda kucheza kwa Merba. Anaanza na goalkeeper Melbat. Melbat kwenda kwanza na ruga yule Zinedine Belaidi. Kwenda kucheza mpira pale sasa Radwani, Radwani kwenda mpira sasa anajaribu kusogea mpira pale Chita. Anahamisha upande wa pili mpira ule pale. Unagonga kichwa kipira unakwenda nje huku. Unarushwa kuelekezwa lango la USM Alger hapa Algeria. Abdelhad Benchika amesimama, anamwona kwa mbali huyu kocha wa Usma kwenda kurusha pale pale. Joyce Silo Malisa anapiga chenga kwanza pale pale, akataliwa huku bado. Fiston Mayele kwenda sasa, Mayele anakwenda huku, Mayele anakwenda huku, anakwenda kucheza pale pale, lakini anakwenda nje kule goal kick. Goal kick mpira anachezwa kuelekeza lango la timu ya Yanga huku. Mpira unapigwa kuelekeza lango la timu ya Yanga. Watu wamejaa kweli kweli. Watu wamejaa kweli kweli. Osama Ben Bot anakuweka mpira pale, mlinda mlango huyu hana haraka kama ilivyo kawaida yao hawa. Osama Ben Bot kwenda kupiga mpira mmoja juu juu huku, unagongwa kichwa mpira ule pale. Kuna presa Juma anakwenda huku, anakataa kuchukua mpira pale sasa huku Melba anajaribu kucheza mpira mmoja mrefu huku kwa Islam, lakini wanakaa vizuri kwa wananchi. Ndio cha mpira pale sasa, Joyce Malisa anakutoa mpira ule pale sasa, Juma Chabani kwenda sasa anaweka mpira pale tayari kuna kucheza huku, mpira unakwenda nje kule. Mwamuzi anasemaje? Yuko chini mchezaji mmoja timu ya Yanga huku na kadi ya njano. Kadi ya njano inatoka kwa walinzi hawa wa USM Alger. Kama ni pigo basi ni nje ya 18 ama ndani ya 18, tusubiri mwamuzi. Amepoteza mkoja penalty, anacheza Jigi Diarra penalty ile, amecheza maridadi kweli kweli. Alipiga mara ya kwanza ikachezwa ikarudiwa tena ikapigwa akacheza tena Jigi Diarra. Haya, anacheza pale pale Orebonya, anacheza pale moja mrefu huko, lakini unakwenda nje kwenda kufuta mkojo wa penalty maridadi sana ile Jigi Diarra. Nahodha Zinedine Belaidi anapoteza mkojo wa penalty. Anapoteza mkojo wa penalty. Hii ishara taa kijani kwa wananchi kubeba ndoo hii. Nahodha Zinedine Belaidi anapoteza mkojo wa penalty. Anapoteza mkojo wa penalty. Hii ishara taa kijani kwa wananchi kubeba ndoo hii. There's just no one there for Mayele to find. The African's just being pushed back at the moment. It's Meziane picks up the ball on the edge of the area. Still Meziane tries to feed one out there on the outside of his foot. And the Africans struggling to get out of their own third at the moment. Not really stringing much of the way of passes together. Mayele tries to use his pace to go round. Nearly manages it, but then here comes the support from Masonda. And that'll be a throw for Young Africans. But not before we've had the 60th minute substitutions. So Twasila Kisinda, who's been very quiet, goes off. And Bernard Morrison from Ghana comes on, like for like, over on that right-hand side. Ghanaian with two international caps about 8 years ago now. Moved here Africans from arch rivals Simba last July. Started some games early in the season, then was out injured for quite a while, was Morrison. Fourth sub appearance in a row. Still not really fit enough to start. At which point do USM settle for a 1-0 and just trying to run the clock down? Are they doing that already? Doesn't feel like it. They're feels like they're pressing for a goal, which would give them at least some sort of security blanket if Young Africans were to score. Confirm if extra time is still possible here. Oh, and there's a mistake at the back. They've got away with it this time. A couple of miscontrols from the Tanzanian visitors. Bernard Morrison picks up the ball for the first time. Half slips on the surface, which is obviously getting a bit more slick. Looks like the referee wants to have a word with the two captains again. Actually, I think what it might have been was earlier when he was talking to them, he might have been telling them that the VAR system might have been broken. So on this occasion, he did the same sort of TV shape with his arms and then a thumbs up. So perhaps to mean that the VAR is back in operation again if needed. Hasn't been needed too much so far tonight, though. A couple of checks, but that's about it. Sonda battles away. Eventually the ball acrobatically cleared. Space over on that far side now, though, and the ball lofted into the area, but it's at the goalkeeper and well taken by Benbot, who then flops to the floor. Brushes off one challenge, tries to nutmeg Radouani. Didn't come off though for the Ghanaian flyer. Space in behind here. Referee calls play on. Orebonye just beaten to it by the Young Africans goalkeeper Diarra. Now the whistles every time Young Africans are on the attack. Yusuf now with a long crossfield ball for Orebonye. Brought the ball down nicely. Now he's gone down. Referee takes his time to think about it and eventually gives a free kick, and a yellow card comes out as well. But Bakary Mwinyiito, the captain, got the yellow card for the challenge. I wonder if this is in range for a direct shot, especially with it. There's been a bit of water as well. The ball might skid off the surface, could catch out the keeper. Or could just be hammered very hard into one of the top corners. There's a three-man wall for Diarra. The shot does come in, but not the best of strikes, and Diarra watches that go easily by the post. Merigli's delivery from set pieces tonight hasn't been all that great. Too many poor ones, really, for this level. And then just too much on the ball, looking for the run of Shabani, who we haven't really seen much of. Often plays as a right back. He's been pushed a bit further forward tonight, but hasn't really had much of a chance to shine. Did score the penalty, of course, the only goal of the game so far. Just over 20 minutes to go now, though. Oh, the ball's been missed. It's Nasruddin Nabi's turn to get a talking to from the fourth official, Mahmoud Ismail. USM will be no hurry whatsoever to take any set pieces now. Just over 20 minutes to go. Fortunately for them, though, Young Africans don't really look like scoring a second goal at the moment. Haven't really in this second half. Had no control really in the opposition half whatsoever. But this could be an opportunity. Suddenly space opens up for Morrison, but his cross is blocked by the captain, Belayed, trying to make up for not missing the penalty, but having his penalty saved at least. Meyali tries to turn in the box, given no room whatsoever. Job brings the ball forward, has a smack from distance, but deflects into the arms of the goalkeeper. Goes down as well defended, actually. That was going on target, I think, before the deflection. So, Burkina Faso international Stefan Aziz Ki comes on. So Young Africans now. No, they have no choice but to go on the attack, as his Ki's first touch was not the best. Looking for the run of fellow substitute Morrison on the edge of the box. Job now. As his Ki tried to roll that one into the run of Mayele. This is the problem when Mayele doesn't look like scoring, Young Africans don't look like scoring. have another yellow card. So a little clip from behind from Mudathir Yahya. That's enough to earn the wrath of the referee in the shape of a yellow card. So Ismail Belkacemi is about to come on. Looks like Ayman Mahious is about to get a little bit of support up there. Usually plays at a forward as Belkacemi. Good-looking ball in, headed across goal, but headed again by Mahious. Meziane picks the ball up on the edge of the area. Meziane again spreads it wide. And Mahan asks for it, gets it. And then fouls the young African defender as he tries to clear the ball. It's clipped Hamad's leg as he swung back to clear it. Controlling it, letting the ball run out of play. Just don't seem to be able to string their passes together as they did in the first half at the moment. Young Africans. Second half stats, well, it's 50-50. Actually, possession in the second half. They've only had one touch in the opposition box, though, in 30 minutes of play in this second half, Young Africans. That's not enough for a side that have to score. Keeper having a long way out, goes long. Not sure exactly who or what he was aiming at. So Meziane helps the ball out of play. Juma desperately wants some movement in front of him. Mayele forced to drop deep. Only 15 goals in the competition so far this season. Of the starting 11, only three other players had scored, and none of them more than 2 goals. Young Africans. That's well, it's good for Mayele because he scores plenty of goals, but it does make them an easier team to stop if you really have to. You stop Mayele, you pretty much stop Young Africans from scoring. 15 minutes or so separate USM Alger from becoming the first ever Algerian winners of the CAF Confederation Cup. Orebonye is told to get up by the referee and then lunges in. I think he's going to get a booking here, Orebonye. Didn't look, poor reaction to not getting the foul originally from Tumisang Orebonye. He's lunged in on Juma Shabani. Suddenly the injury disappears. Ooh, that's a nasty one. Off his feet. So expressive, Tumisang Orebonye. Definitely needs to move to Hollywood when his playing days are over. And Shabani's still down, getting treatment off the edge of the pitch here. He took a right smack on the ankle. Every second being squeezed out of the game now by USM. And a goal kick this time, mind. Strong play in midfield. Now Meziane. Orebonye. Clips the ball into the far post. A little bit too much on it, but well kept in the end by Belkacemi. His cross goes straight into the hands of the goalkeeper. As well to pick out Morrison. Schumer is back on the pitch now. Morrison goes down, wins the foul. Grab of the shirt by Meziane. They've got a bit of strapping that Morrison's got on that left thigh as well to try to flick the ball on towards Mayele. Well, the rain coming down a little bit harder now. Seems quite apt after all the rain in the first leg. We should get a little bit more up here in Algiers, up on the north coast of Africa. Morrison with the corner. It's a poor one, cleared by Mahias at the front post. Morrison again turns, chance to run it. Radouani wins the corner. The first corner of the half, according to my statistics. I don't think that's working right. There's Mahias now again with the defensive header. Possibility here for USM on the counter-attack. 2-on-2, if they can find the pass. Still going. And eventually, Mutambala slides in. He had a shaky first half. He's been better in the second half as the left back, number 13. Drafted into the side for this second leg. Really is raining now. See the spray coming up as Mutambala came in to make the tackle on Lucif. Rather blocked the cross. Goes into the near post and headed over by Mahias, I think it was. Actually, I beg your pardon, it was Alile who just beat the forward to that cross. Well, 8 minutes, 8.5 minutes plus stoppages to go. Young Africans running out of time. They still haven't really created a proper chance in this second half. As Cheetah goes down. Well, look, what's the... Ooh. That looks sensitive. Surprised his cries of anguish weren't a little higher pitched, to be honest. Looks like we're going to have a couple of late substitutions coming in from Young Africans as well. Clement Mziz forward. Looks like he's going to be coming on. Only had one start in the competition this season. Came on for the last 4 minutes in the first leg. Mutambala is about to come off for Farida Musa. Looks like Mudathir Yahya came off there as well. So big attacking substitutions. This is the last throw of the dice now as Mziz comes on. Again, the attack breaks down. Just haven't really put anything together in the final third in this half, Young Africans. And I don't think the rain is helping either. And again, the ball forward comes to nothing, allowing USM just to drag out a few more precious seconds off the clock. There, I think, trying to get involved in slowing the game down. Nice ball into the area. Orebonye nearly managed to get that cross goal. And my word, Belkacemi just missed an absolute sitter there. Still USM on the attack. Ball comes back in, doesn't quite reach Mahias. Now an opportunity, Mayele, still Mayele. Oh, and a brilliant, brilliant tackle from Adam Alele. Not the first time we've said that tonight. Oh. Going a bit crackers in behind the goal over there. I hope they don't have to stop the game again with all that smoke coming on. It's like the riot vans have come out. Hear the boom there as all the firecrackers went off. And looks like we're going to have another delay of game here. You simply cannot see part of the pitch. 4 minutes to go, plus stoppages. There'll be quite a lot of that now, I suspect. That was the opportunity for Orebonye, and then an even better opportunity there. Ismail Belkacemi. first time tonight, the USM fans having a direct effect on the game. It's all youthful enthusiasm, I'm sure. So about a 2-minute stoppage this time. Now we're back underway again. So the camera that we're looking through now, the up-high camera, will make things look worse than they really are. Long ball easily cleared. Headed back to the keeper. He gets there just ahead of Orebonye. Not the best of goal kicks this time, though, from Diarra. Been missed by one. Overhead kick goes straight up in the air. Nicely won in the air in the end by Mzize. And Radouani has gone down holding his head. Didn't look like there was any contact. And to be fair, his foot was at about knee level. Seems a bit harsh to get a booking for that one. Morrison is incensed that he's been yellow carded. Not sure I can blame him. Especially as there didn't appear to be any contact. It's getting a bit silly now. Multiple balls on the pitch. Belayad prepares to take a free kick. 6 minutes added on at the end of this second half. As Meziane goes down looking for a penalty, gets nothing. Thumps the ground in frustration. Young Africans need to get the ball forward. That was Meziane going down. Too soft. As he's key. Gets the ball inside to Mieli, and the shot comes in over the bar. It's cheered to the rafters, if there was a roof, by the home fans. It's finally opened up from Mayeli. He sliced that as well, hasn't he? Tensions running high as we start to run out of time. Abdelhak Ben Chikha getting a few instructions from the fourth official to stay in his technical area, I think. Going to have another substitution, looks like to her. Ben Khalifa is about to come on, a defensive midfielder. And Nabi is absolutely incensed on the sideline. Strong words from the referee. I don't know if it's going to do anything. Again, we've got 2-3 balls on the pitch. think the ball boys, who of course will be youth players for USM Alger, getting a little bit over enthusiastic, overexcited as the clock ticks down. Yeah. Getting down to last chance territory here for Young Africans. Ball's picked up by Salem. Now spread wide to this near side. Ball eventually finds its way into the box. Picked up 30 yards out by Salem. And then Job slides in, gives away a free kick. Ayman Mahias. Being pushed off the pitch by the referee because he's taking too long. We had two other USM players down at that point. That was a crunching challenge that went in on that replay as well. Now just over a minute of added time, and here comes another ball on the pitch again. Last chance saloon now for Young Africans. They got the goal. Opening goal in the 7th minute. Here's a chance though on the overlap. The ball comes in. It's been just headed away from Mieli. Job. And then a miscontrol from Aziz Ki. He's not had the impact he would have wanted since coming on, the number 10. Dropped from the starting 11. For this second leg. Tempers are really running high out there. There's a lot of frustration from the Young Africans players for what they see as sportsmanship, or rather gamesmanship. See, and Lucif went down off the pitch and has rolled back onto it, and then the official has prevented the Young Africans player from pushing him back off. Leave you to decide who's on the right side of the rules on that one. He goes off the pitch there, keeps rolling. Now they're going to show the second part of this. So he goes down, and he's, what, 2-3 yards off the pitch, and then suddenly he's 5 yards on it, having done a reverse roll. There's been another yellow card shown to someone. Not sure it really matters at this stage. We're not going to get any extra time, that's for certain. Either USM are going to win it. Oh, it's the Young Africans coach. I don't think he's very happy with the referee somehow. Oh. Well, the whistle had already gone. Everyone else had stopped. Orebonye figured he'd carry on for a while and claim he didn't hear the whistle. And there does go the whistle. And USM Alger have become the first Algerian side to win the CAF Confederation Cup. They collapse in the centre circle. The subs come on as well. And despite suffering a first defeat in continental competition at home this season, they have done enough to win the CAF Confederation Cup of 2023. 2-2 it finished against Young Africans, but they win it on away goals after winning the away leg 2-1 last weekend. Abdelhak Benchikha has guided his side to a little bit of Algerian history here tonight. And for Young Africans, well, it was just a bridge too far. First Tanzanian side ever to reach the semi-finals of a CAF competition. First Tanzanian side to reach a final as well. And in the end, they just didn't quite keep their form going in the second half. Arguably the better side in the first 45, but in the second half, they just couldn't keep it going. Couldn't find what they needed in the final third. And you can see how much it means to the coach, Nasreddine Nabi, after 2 years in charge of the side, having turned their fortunes round. Smiles of delight, though, on the 80-odd thousand home fans in the stands tonight. Well, the party will go on long and hard here in Algiers. Well, tears on a number of the Young Africans players. I'm not sure it's from the smoke either. Home players go to salute the fans. What a crowd they've been as well. Every home match. Eman Mahias may not have scored tonight, but he's led the line mostly with aplomb. I don't think anyone's going to be leaving any time soon. There are the match stats. Young Africans with a slender advantage in possession, but quality in the final third. Apart from the build-up to the penalty, the quality in the final third simply wasn't there. Shots to 7 for Algiers, and they were the better side, especially over the two legs. Then we look back at the Group D. The Young Africans came out on top on goal difference against the US Monastirien. Big surprise there, TP Mazembe down at the bottom of that table with just 3 points, having started the season in the Champions League, dropping down to the Confederation Cup. For USM Alger, well, just to prove that you don't need to win your group to go far in these sort of competitions. You just need to get through your group, and that is exactly what they did. Behind Marumo Gallants, who were beaten by Young Africans in the semi-finals. There you see the route they each took. Young Africans got revenge for their loss in the Champions League to Rivers United from the previous season in the quarterfinals, becoming the first Tanzanian team to ever win a quarterfinal that's in a CAF competition. They went on to beat Marumo Gallants 4-1 in the semi-finals as well, cruising into the final. Meanwhile, Algiers, a thrilling 4-3 aggregate win against Asfar Rabat in the quarterfinals, 2-0 against ASEC Mimosas in the semis after a dreary first leg, 0-0 away in the Côte d'Ivoire. And eventually through to this final, 2-1 They won the away leg. Marius and Marilli with the goals. Mayele with an 82nd minute equaliser after Mahias' opener in that first leg. Stunning shot that it was, but then a really well worked team goal just moments later, finished by Marilli. It was enough to give USM the advantage that in the end they needed in this second leg. Young Africans started well, really seemed to run out of gas though in the second half. Ayman Mahias may well not be at the club next season. His contract's up in the summer. Been talk of